مرور داریم هر جلسه. 10 دقیقه نیمه اول از هر کی میپرسم فرصت داره 1 ثانیه نهایتا فکر کنه. حالا اگر سریع جواب داد که دیگه چه بهتر. نیمه دوم که 10 دقیقه دوم هستش مهلت فکر کردن بهتون نمیدم. یعنی مثلا ازت پرسیده گفتم بگین به برادر سلام برسون، گفتی من زبینی نفسی سمنه تیمه اناس گوشی سوری بده سمنه با دیگه سیالو تو برادر جواب دادی، ولی این منی که کردی یه غلط به حسابت میزنی. اولین نفری که 3 تا اشتباه بکنه تشریف ببره بیرون، یه پول میده به آقای مقدسی. این آقا حافظ سرادرمو میره یه جعبه شیرینی برای کلاس بخره. نفر دوم جریمه بشه بستنی، اونم از نوع بسکن رابنز. نفر دوم ساق طلایی. حالا هر کی دوست داشت بخوره. ساق طلایی هم ساق طلایی هم چاق میکنه، فکر نکنم ساق طلایی چاق نمیکنه. و خدمتتون عرض کنم نفر سومم اگر 3 تا اشتباه بکنه یه باکس آمینو اسید چی بخشید یه باکس آب میبره کلاس میخره. You ready? Yes. هرچی هم بیشتر داد بزنین کمتر میپرسم. اوکی. چه خبر؟ دوست چه خبر؟ It means my friend. خبر نیست. نانیز. سلام علیکم. همکار سلام علیکم. Hello to your colleague. باشه چش. چه خبر؟ نامزد چه خبر؟ It means my fiancé. It means my fiancé. خبر نیست. اون الان در حال حاضر تو منچستره. She's in Manchester at the moment. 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 اما تو خوشبختم. Nice to meet you. من هم باید خوشبختم. اصلا دیگه nice to meet you too. Nice to meet you. Nice to meet you. تو سلام برسون. شوهرت سلام برسون. معلم سلام برسون. سلام تو تیچر. باشه شش. اوکی ویل. تعطیلاتی پسری. Is your son on holiday? Is your son on holiday? شوهرت مأموریته؟ Is your husband on mission? Is your husband on mission? ملیت چیه؟ شغل چیه؟ تحصیلات چیه؟ What's your qualification? Yeah, what's your qualification? دومی غلطه خیلی مشهور. What's your qualification? تحصیلات چیه؟ تخصص چیه؟ What's your profession? شغل چیه؟ What's your job? اما ملاقات خوشبختم. من ملاقات خوشبختم. تعطیلاتی؟ On your holiday؟ مأموریتی برادرش؟ Is your brother on mission? خواهرت مرخصیه؟ Is your sister on leave? چه خبر؟ رئیس چه خبر؟ خبر نیست. اسم مستعار چیه؟ اسمش چیه؟ فامیلی چیه؟ What's your surname? شغل چیه؟ What's your job? ملیت چیه؟ What's your nationality? تحصیلات چیه؟ What's your qualification? شغل چیه؟ چه خبر؟ از همکار چه خبر؟ خبر نیست. سلام علیکم. سلام علیکم. باشه چش. It was so good.
And are you ready for starting just the second half time here together? نیمه دوم آماده این؟ نریم؟ یه دونه اشتباه نداشتیم داشتیم؟ دفعه میشد داشته باشیم ولی حالا بیشتر بریم؟ چه خبر؟ چه خبر؟ از همکار چه خبر؟ از همکار چه خبر؟ سریع بودو Any news from your colleague? Any news from a colleague? Any news from a colleague? خبر نیست Okay, no news Okay, no news No news No news سلام علیکم Say hello همکار سلام علیکم Say hello to your colleague Say hello to your colleague باشه چش Okay, well من رو خوش وقتم Okay, nice to meet you من رو خوش وقتم Okay, nice to meet you تعطیلاتی آریان هالی موریت برداره He's your brother on mission شما مرخصیه زاید مرخصیه Is your son on leave? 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 نه داره تعطیلاته Is your son on leave? شما داره هالی Is your brother on holiday? تحصیلات چیه؟ What's your qualification? نه what's your qualification؟ What's your qualification? تحصیلات چیه؟ What's your profession? Yeah, what's your profession? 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 اسم مستعار چیه؟ You. سریع آور. What's your nickname? ملایم تر باش. What's your nickname? What's your nickname? تعطیلاتی. تعطیلاتی. نداره. تعطیلاتی. آریان هالی. مأموریت برادر شما مأموریته؟ شما دارم میشن نامزد تحصیلاته نه نامزد تحصیلاته Is your fiance on holiday? اسم کوچیکش چیه؟ What's your full name? فامیلی چیه؟ What's your surname? تحصیلات چیه؟ تاریخ تولد چیه؟ What's your date of birth? What's your date of birth? من متولد جولای هستم. جولای بدونم. متولد جولای هستم. July. I was born in July. I was born in July. متولد منچستر ام. I was born in Manchester. I was born in Manchester. I was born in Manchester. چه خبر؟ چه خبر؟ از همکار چه خبر؟ Any news from a colleague? خبر نیست. سلام علیکم. همه سلام علیکم. باشه چش. Okay well. Okay well. Okay well. مأموریتین. تعطیلاتین. مرخصین. چه خبر؟ پسر چه خبر؟ خبر نیست. سلام علیکم. همه سلام علیکم. همه سلام علیکم. ملاقات خوشبختم. Nice to meet you. منم از خوشبختم. بریم سعید چه خبر؟ پدر چه خبر؟ خبر نیست. سلام علیکم. سلام علیکم. باشه چش. من خوشبختم. من خوشبختم. تعطیلاتین. مأموریتین. مرخصین. چه خبر؟ اسم کوچیک چیه؟ فامیلی چیه؟ اسم مستعار چیه؟ شغل بچه بچه. شهر بچه باله بچه. شرکت مشتری باله. اسم مستعار چیه؟ nickname. What's your nickname? اسم مستعار چیه؟ nickname. فامیلی چیه؟ What's the surname? What's the surname? What's the surname? What's the surname? چه خبر؟ چه خبر؟ معلمت چه خبر؟ خبر نیست. No news. No news. من ملاقات خوشبختم. Nice to meet you. Nice to meet you.
من از تو خوشبختم. سلام رسونین. به همه سلام رسونین. everybody. باشه چش. Okay well. چه خبر؟ پیش خبر؟ سلام رسون. به دوست سلام رسون. چه خبر؟ انامزه چه خبر؟ خبر نیست. سلام رسون. به همه سلام رسونین. everybody. باشه چش. Okay well. Okay well. That's right. Yes, but to say this statement in English so fast and quickly, and as a first experience, I was really satisfied with you here. اولین تجربتون به حال از لحاظ که بخواید اینقدر سریع جمله رو بخواید انتقال بدین از فارسی به انگلیسی خیلی خوب بود. دیگه اولین بار بود. اون چند نفری که جلسه اول رو نبودن به حال خوش شانسی بودن خورد و تعطیلات عید این یک دو جلسه رو خوب برسونن خودشون. اوکی؟ That's right. Any questions about a class last week? در مورد کلاس جلسه پیش سوال. یعنی از آشنایی خوشبختم. دفعه اول هر کی می‌بینیم میگه هادی. دفعه اول می‌بینیم که از آشناییتون دیگه. ولی دفعه دوم بعد دیگه پلیس تو میتیه. dead end میشه بنبست جای آله میاد. دیگه تو نداره. How do you do? پسر برداری پسر. nephew. Any questions? سوال دیگه نیست؟ سوال تابلو زایه دیگه چی عرضه بکنم؟ شغل چیه دیگه؟ شغل چون مهندسه. آره دیگه من گفتم what's your occupation همون what's your job. فقط occupation نوشتاریه. حالت نوشتاری بود occupation میشه. Anything else? خب Listen, we start a class here today together. کلاس شروع می‌کنیم با هم دیگه درس جلسه دومتون. Listen, the first part in your second session is about some unique and special sentences which I preferred to teach you at this session. جلسه دوم اولین قسمتش راجع به سری جمله‌های خاص و یونیک هست که من ترجیح دادم تو جلسه دوم قسمت اول رو باهاتون کار کنم. فقط قبل از که بخوام این قسمت رو باهاتون کار کنم یه سوال دارم راجع به لغت. معنیشو میخوام بهتون بگم. معنیشو میخوام ازتون بهم بگید. What is the meaning of look? Look. آها حالا شد. Look at. ببینید. As you see, there are different ideas with the meaning of this word. انجام می‌کنید معنی‌های مختلفی هر کی میگه. یکی میگه نگاه کردن. یکی میگه شبیه بودن. یکی میگه نظر رسیدن. یکی میگه دنبال چیزی گشتن. یه چیزی رو میخوام خدمتتون عرض کنم. از الان به بعد اینو آویز گوشتون کنید. تنها چیزی که به هیچ وجه شما نمیتونید معادل فارسی با انگلیسیشو یکی کنید و هیچ قانونی هم نداره باید یاد بگیرید، یعنی با لغت باید حفظ کنید. is about the prepositions in English. بفهم. What is the meaning of preposition? حروف اضافه. مثل of, at, in, for. این لغت‌ها تنها کلماتی هستن که به هیچ وجه شما نمیتونید معادل فارسی یا انگلیسی رو با هم یکی کنید. یعنی چی؟ یعنی مثلا of یاد گرفته یعنی از، ولی خیلی جاها شما بعد از لغت بگی از ولی اصلا معنی از of نمیشه. مثلا کلمه at مثلا ممکنه بشه. که کلمه for بشه. میگم قانونی هم نداره، با لغت باید یاد بگیرید. حالا اینجا میخوام بهتون بگم look. ببینید که از مثلا حال پرسید کلمه get یعنی چی؟ get ببینیم خودش به تنهایی یعنی گرفتن. با up بیاد میشه get up یعنی بلند شدن. با on بیاد میشه get on میشه سوار ماشین شدن. با back بیاد میشه get back میشه برگشتن. ببینید چقدر تاثیرگذاره. get back یعنی برگشتن. ولی اگه شما به کلمه get back at اضافه کنید میشه get back at یعنی تلافی سر کسی در آوردن، انتقام گرفتن. چقدر عوض شد؟ look با at میشه look at میشه نگاه کردن. look at پس یعنی نگاه کردن. look با for بیاد میشه look for میشه جستجو کردن.
look با این چال نمیخوام الان یاد بگیرم بعدا بهش یاد بدم. look با into بیاد میشه look into، میشه بررسی کردن. مثلا چقدر تغییر میکنه. look به تنهایی و بدون هیچ حرف اضافه‌ای، یعنی از هیچ حرف اضافه‌ای تنها بیادش، یعنی به نظر رسیدن، به نظر اومدن. که اگه گفتیم ما عامیانه این لغت رو تو فارسی چی میگیم؟ عامیانه این لغت به نظر رسیدن چی میگید تو فارسی؟ خیلی روانش انگاری. انگاری. یا وقتی پدرت خسته به نظر میاد میگی بابا خسته به نظر میاد یا به نظر خسته میرسی. ما عامیانه چی؟ انگاری خیلی خسته ای، انگاری خسته ای. این انگاری که میگیم میشه انگار، میشه look. You got this? look به تنها بدون هیچ حرف اضافه. حالا این جمله رو با هم بریم لغت بریم. You look anxious. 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 Anxious. لغت اول بریم. Anxious. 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 بله anxious. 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 Exceptionally. یعنی استثناء. فقط نوشتن این لغت رو به تو حالا میگم. A-N-X-I-O-U-S anxious. بریم میگم anxious. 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 یعنی چی؟ نگران. مضطرب، دلواپس. دلشویی که دیدی مضطربه، دلواپس، هی دلش شور میزنه اینجوری. حامد داره میترکه دیگه. حامد چیکار کنه؟ میگه حامد میشست که دیگه داره خیلی میترکه. این دلشور است. ببینن چی؟ anxious. بریم anxious. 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 بلندتر من هرچی اونوری میره فقط انشو میشنم که بلند بگیم اون یه هر کی اونور بگه چی یه بار دیگه؟ anxious. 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 انش که میتونی بگی anxious. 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 حالی نداره که anxious. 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 Okay, anxious. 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 You look anxious. You look anxious. You look anxious. Look anxious. You look anxious. You look anxious. You look anxious. You look anxious. یعنی چی؟ انگار مضطربی یا مضطرب به نظر میاد. You look anxious. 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 مضطرب به نظر میاد. You look anxious. You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? What is it? You look anxious. What is it? یعنی چی؟ آقا مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ You look anxious. What is it? مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ مضطرب به نظر میاد. چی شده؟ بابا یه ذره لحن بریم. جلسه پیش گفتم با اکسنت خوب و لهجه خوب صحبت کردن بازی با صدای جمله است، نه خلوار. ببین این جمله یه حالت سوالی تعجبی هم داره آخرش. ببین من مثلا برای بچه‌ها پس با دانشجویی که هنرپیشه هستن، دانشجوی منن، خیلی راحت‌تر کار میکنم، سریعتر پیش میرم. این چیه؟
چون حس میگیرم با جمله. من اصلا میگم مضطرب نظم این چی شده؟ مثلا گل سرسبد همین آقای کیانیان بود. خیلی اینجوری میکرد. You look anxious. What is it? این مثلا سر صحنه فیلمه. الان شما یه لحن بده به جمله. این چه جور جمله؟ You look anxious. What is it? این سوال تعجب چیه؟ You look anxious. What is it? مضطرب نظم این چی شده؟ You look anxious. What is it? کجا؟ You look anxious, what is it? الناس. You look anxious, what is it? سکینه. You look anxious, what is it? اشرف. You look anxious. What is it? مراد. You look anxious, what is it? Okay, you look anxious. What is it? You look anxious. بابا چیکار کنم؟ اون خاموش کنم، روشن کنم. You look anxious. What is it? مولانا اصلا که میدونی خره هی میرفت رو خره سوار میشدم سر. Okay, you look anxious. What is it? You look anxious. What is it? این ور نگاه میکنم چی میکنم؟ این ور نگاه میکنم میگم. You look anxious. What is it? خب بعد اشارات باد بزنه مستقیم. You look anxious. What is it? مستقیم این چی شده؟ مستقیم این چی شده؟ مستقیم این چی شده؟ خوشحال به نظر میاد چی شده؟ You look happy. What is it? خوشحال به نظر این چی شده؟ You look happy. What is it? You look happy. What is it? خوشحال به نظر این چی شده؟ ناراحت به نظر میاد. ناراحت چی شده؟ غمگین نه ناراحت. خوشحال چی شد؟ ناراحت. Unhappy. You look unhappy. What is it? You look unhappy. What is it? ناراحت به نظر این چی شده؟ این ناراحت به نظر این چی شده؟ خوشحال به نظر این چی شده؟ خوشحال به نظر این چی شده؟ You look happy. What is it? خوشحال به نظر این چی شده؟ چی شده؟ Anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? مضطرب نظم این چی شده؟ خوشحال به نظم این چی شده؟ You look happy. What is it? ناراحت به نظم این چی شده؟ You look unhappy. What is it? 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 ناراحت به نظم این چی شده؟ ناراحت به نظر این چی شده؟ غمگین به نظر میاد چی شده؟ You look sad. Oh, you look sad. What is it? You look sad. What is it? You look sad. What is it? غمگین به نظر این چی شده؟ غمگین به نظر این چی شده؟ ناراحت به نظر این چی شده؟ خوشحال به نظر این چی شده؟ You look happy. What is it? You look anxious. What is it? مضطرب به نظر این چی شده؟ مضطرب به نظر این چی شده؟ غمگین به نظر این چی شده؟ You look sad. What is it? ناراحت به نظر این چی شده؟ You look unhappy. What is it? خوشحال به نظر این چی شده؟ غمگین به نظر این چی شده؟ خسته به نظر میاد. یا خسته ای چی شده؟ You look tired. What is it? Again. Again. You look tired. What is it? خسته به نظر این چی شده؟ سری خسته به نظر این چی شده؟ غمگین به نظر این چی شده؟ انگاری ناراحتی چی شده؟ انگاری خوشحالی چی شده؟ You look happy. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? خسته به نظر این چی شده؟ خسته به نظر این چی شده؟
افسرده به نظر میاد. اینگاری افسرده چی شده؟ واژه طرف افسرده بشیه؟ depressed. You look depressed. What is it? You look depressed. What is it? افسرده به نظر میاد چی شده؟ افسرده به نظر میاد چی شده؟ You look depressed. What is it? افسرده به نظر میاد چی شده؟ افسرده به نظر میاد چی شده؟ You look depressed. What is it? افسرده به نظر میاد چی شده؟ You look depressed. What is it? عصبانی به نظر میاد چی شده؟ Angry? Angry. You look angry. What is it? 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 Again. Okay, you look angry. You look angry. What is it? عصبانی به نظر میاد چی شده؟ You look anxious, what is it? You look anxious, what is it? خوشحال به نظر میاد چی شده؟ You look happy, what is it? You look happy, what is it? ناراحت به نظر میاد چی شده؟ You look ناراحت ناراحت unhappy ناراحت unhappy ناراحت You look unhappy, what is it? غمگین به نظر میاد چی شده؟ You look sad, what is it? خسته به نظر میاد چی شده؟ غمگین به نظر میاد چی شده؟ You look sad, what is it? خسته به نظر میاد چی شده؟ افسرده به نظر میاد چی شده؟ بگم You look depressed, what is it? افسرده به نظر میاد چی شده؟ افسرده به نظر میاد چی شده؟ You look depressed, what is it? غمگین به نظر میاد چی شده؟ You look sad, what is it? You look sad, what is it? عصبانی به نظر میاد چی شده؟ You look angry, what is it? مضطرب به نظر میاد You look anxious, what is it? مضطرب به نظر میاد چی شده؟ نگران به نظر میاد انگار نگرانی چی شده؟ Okay, now listen. Some of my students might think that, okay, so there wasn't any difference. نگران به نظر میاد. We can also say anxious for this meaning. از اون که میگه قابلش فرق میکنم anxious دیگه. ممکنه بگه همون راحله؟ درست گفتم؟ جدی؟ علالایی رو نمیدونستم در وزن مائده گفتم چیزی بگم گفتم راحله نگفته بود من یادم نبود این فرق نمیکنه چه بگیم نگران چه بگیم مضطرب هر جفت یه منظوری میرسونه ولی با دو گویش مختلف با دو گویش متفاوت البته فرق داره مضطرب یه مقدار شدیدتر از نگران هست چه اینجوری نگاه می‌کنی یه مقدار اضطراب همیشه بیشتر از نگرانیه ولی خب مضطرب میشه anxious نگران میشه worried ایدی داره آخرش صفته از فعل worry میاد دیدی حالا میگه don't worry don't worry depressed صفته دی داره نشون صفته worried یعنی نگران بریم worried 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 you look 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 worried what is it you look worried what is it نگران من از این چی شده you look worried what is it نگران من از این چی شده you look worried what is it you look worried what is it نگران من از این چی شده you look worried what is it you look worried what is it you look worried what is it معذرت میخوام جسارت ترکی شما نه شما نه خود هم که اولی گفت ترکی جان عزیزم مشکلی نداره هشت میگم ترکی میگه نبی خداوی بگرد اصلی یا نیست مشکلی نداره بچه جمله این چی میگه you look worried what is it what is it بله that's next one next one ببینم
Let's read it. Say it also. Oh, you look worried. What is it? You look worried. What is it? Angelica. You look worried. Luna, you look. You look worried. But Okay, you look worried. What is it? You look worried. What is it? نه کلمه نزمین چی شده؟ You look worried. What is it? نه کلمه نزمین چی شده؟ You look worried. What is it? نه کلمه نزمین چی شده؟ You look worried. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? مضطربه نزمین چی شده؟ You look anxious. What is it? مضطربه نزمین چی شده؟ You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? خوشحال به نظرم این چی شده؟ You look happy. What is it? ناراحت به نظرم این چی شده؟ You look unhappy. What is it? نگران به نظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? یه یا You look worried. What is it? You look Worried. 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 What is it? You look worried. What is it? نگران به نظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? مضطرب به نظرم این چی شده؟ You look anxious. What is it? خوشحال به نظرم این چی شده؟ You look happy. What is it? ناراحت به نظرم این چی شده؟ You look unhappy. What is it? You look unhappy. What is it? You look unhappy. What is it? عصبانی به نظرم این چی شده؟ You look angry. What is it? You look angry. What is it? You look angry. What is it? غمگین به نظرم میاد چی شده؟ You look sad. What is it? You look sad. What is it? You look sad. What is it? عصبانی به نظرم چی شده؟ You look angry. What is it? You look angry. What is it? You look angry. What is it? خوشحال به نظرم چی شده؟ You look happy. What is it? انگار ناراحتی چی شده؟ You look unhappy. What is it? انگار ناراحتی چی شده؟ You look unhappy. What is it? انگار غمگینی چی شده؟ You look sad. What is it? انگار نگرانی چی شده؟ You look worried. What is it? انگار نگرانی چی شده؟ You look worried. What is it? You look Worried. You look worried. What is it? You look worried. What is it? غمگین به نظرم این چی شده؟ You look sad. What is it? ناراحت به نظرم این چی شده؟ You look unhappy. What is it? پکر به نظر میاد انگار پکری چی شده؟ دمق آره دمت کرد You look پکر. What is it? پکر. اینو فارسی میگم پکر. نه پکر نه پکر. پکر یا پکر پکر یا پکر. خیلی جالبه. بعد اگرم بلد نباشی مثلا یه لوکو به نظر میرسه میشه میگه به نظر پکر میاد چی شده. زبان همینه به همین راحتی. نه پوز پکر. همه خوبن مثلا کلن همه خوبا. خب عشق در من خود فقط موضوع باشم دستشوی نه گوش بدین باز میرسی به این حالت که جونه لطف میکنی خواهش نوشتن لغت ها ربطی به یادگیری زبان. اینجا خیلی سرد شده. جالبه خب کار خداست و هوا هم سرد شده. شما هوا سرد بشه میتونی به خدا بگی خدا سرده دیگه کارش نمیتونی بکنی. نوشتن لغت ربطی به یادگیریش داره. ببین الان کلمه پکر نوشته میشه سالومن می نویسنش سالومن SULOMN ولی ببین اصلا اگه شما خب از طریق نوشته یاد بگیری اصلا این تلفظ نمیشه. این آخرش اصلا تلفظ نمیشه. بعد او تلفظ نمیشه. تلفظ میشه سالم مثل آدم سالم چه پکر. You look solemn. What is it? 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 پکر به نظرم این چی شده؟ You look solemn. What is it? پکر به نظرم این چی شده؟ You look solemn. What is it? پکر به نظرم این چی شده؟ You look solemn. What is it? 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 پکر به نظرم این چی شده؟ You look solemn. What is it? پکر به نظرم این چی شده؟ You look solemn. What is it? You look solemn. What is it? برو اقدس Solemn. What is it?
You look silent. What is it? Yeah, you look solemn. What is it? You look silent. What is it? Hacker بنظرم این چی شده؟ You look silent. What is it? Hacker بنظرم این چی شده؟ You look silent. What is it? You look solemn. What is it? You look silent. What is it? مستعد بنظرم این چی شده؟ You look anxious. What is it? مستعد بنظرم این چی شده؟ You look anxious. What is You it? look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is it? You look anxious. What is You it? look anxious. What is it? You look anxious. What is You it? look anxious. What is it? You look anxious. What is it? Again, again. You look anxious. What is it? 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 مستعد بنظرم این چی شده؟ You look anxious. What is it? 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 غمگین بنظرم این چی شده؟ Sad. What is it? You look sad. What is it? You look sad. What is it? ناراحت بنظرم این چی شده؟ You look unhappy. What is it? هکر بنظرم این چی شده؟ You look silent. What is it? You look solemn. What is it? You look silent. What is it? نگران بنظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? Again. You look worried. What is it? You look worried. What is it? نگران بنظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? نگران بنظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? You look worried. What is it? You look worried. What is it? خسته بنظرم این چی شده؟ You look tired. What is it? عصبانی بنظرم این چی شده؟ You look angry. What is it? نگران بنظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? نگران بنظرم این چی شده؟ You look worried. What is it? You look worried. What is it? You look worried. What is it? عجب زود. میگم نگران به نظر میای میگی you look anxious. تا نگاش میکنم به بغلش میگم you look anxious. Worried and anxious. You look worried. What is it? You look worried. What is it? نگران به نظر میای چی شده؟ You look worried. What is it? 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 You look worried. What is You it? look worried. What is it? You look worried. What is it? خسته به نظر میای چی شدی؟ You look tired. What is You it? look tired. What is it? You look tired. What is it? Okay, you look worried. What is it? You look worried. What is it? غمگین به نظر میای چی شده؟ You look sad. What is it? What is it? You look sad. What is it? مضطرب به نظر میای چی شده؟ You look anxious. What is it? Anxious. What is it? You look anxious. What is it? هکر به نظر میای چی شده؟ You look silent. What is You it? look silent. What is it? You look silent. What is it? نگران به نظر میای چی شده؟ You look worried. What is it? نگران به نظر میای چی شده؟ You look worried. What is it? So are these statements so difficult here? مشکلن؟ Listen, they are like a piece of cake. یعنی چه؟ این آب توی همه این جمله ها یه بخشی ثابته. اون چیه؟ یولوکو بل کردی. شما نکنید هر وقت طرف مقابل یه جوری به نظر میاد میگه چی؟ You look. من فهمیدم. You look. فقط چند صفت باید حفظ کنین که بعدش بگین. پس هر وقت طرف مقابل یه جوری به نظر میرسه میگیم you look. فقط حالتاش و صفاتش مثلا غمگین به نظر میرسه you look sad. ناراحت به نظر میرسه you look unhappy. پکر به نظر میاد you look سالم. نگران به نظر میاد you look عصبانی به نظر میاد you look به نظر میاد. پس که تو همه به نظر میاد چیه؟ you look. فقط صفاتاشون عوض میشه. Got that? Any questions? Now I need 2 sentences to practice on it. To practice on them. But I don't want you to tell me that what is it at the end of that. دو جمله نیاز دارم باش تمرین کنیم روی قسمتش what is it آخرش رو نمیخوام بگیم. ایش. اصلا فضولی میکنم اینم چی. عصبانی به نظر میرسی. عصبانی به نظر میرسی. You look angry. عصبانی به نظر میرسی. You look angry. عصبانی به نظر میای. حالا از دست کی تو عصبانی هستی؟ تو از دست کی عصبانی هستی؟ کلا بگو. ببینم سمیرا بودی؟ سمیرا؟ نه جدی. اسم شما جعفر. اسم رو حس بزنین جایزه بگیرید. مهران جون نه. گوش بده. اسم چیه بگی چی میشه؟
اینجوری که تو الان گفتی به نظر من با اسپچیف انگلیسی میشه your name is what. جمله های کی، چی، چرا، کی، جمله هایی که با این سوال میشه همیشه با این کلمات w، h، when، where، what باید شروع بشه. you look angry from who. میشه who you're angry with your angry جان نه من با اونم با من چپم مگه من اونو دارم میگم بفرمایید. خب یه چند دقیقه پیش یه چیزی خدمتتون عرض کردم گفتم باید خیلی این بعد مراقبش باشین دیگه آویزی گوش میکنین. چی بود؟ حروف اضافه. و بازم میگم قانونی نداره، فقط اینا رو باید با لغت حفظ کنین. این نمیشه بگی آقا میشه چرا این اینجا اینجوری شد. هیچ قانونی اینا نداره، باید یاد بگیریم. الان اینجا شما طبیعتا میخوان حرف اضافه برای angry رو که میگم از دست کی عصبانی هستی رو چی بگی؟ from یا of بگی. ولی حرف اضافه angry نه of نه from with angry with. ببینید with یعنی از، میبینی اصلا تو شقیقه نداره یعنی با، ولی اینجا با angry معنی چی میده؟ از. angry with. حالا تو کی هستی چی میشه؟ تو کی هستی؟ how are you نه who are you. حالا تو از دست کی عصبانی هستی؟ who are you angry with. who are you angry with. who are you angry with. تو از کی عصبانی هستی؟ تو از کی عصبانی هستی؟ who are you angry with. تو از کی عصبانی هستی؟ who are you angry with. تو از کی عصبانی هستی؟ who are you angry with. تو از کی عصبانی هستی؟ تو از کی عصبانی هستی؟ who are you angry with برو چلا. who are you angry with Who are you angry with? who are you angry with Who are you angry with? Who are you angry with? Who are you angry with? who are you angry with who are you angry with who are you angry with Okay, who are you angry with. Who are you angry with? who are you angry with. Who are you angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? من این جمله رو کی دارم میپرسم رو برویم. تو از کی عصبانی هستی؟ حالا میخوام بگم برادرتون از دستی your brother روزگیر قاضی هم دیگه خسته شد. برادرت از کی عصبانیه؟ who is your brother Who is your brother angry with. Who is your brother angry with? شوهرت از کی عصبانیه؟ Who is your husband angry with? مادرت از کی عصبانیه؟ Who is your mother angry with? Okay, who is your mother angry with. Who is your mother angry with? دوستت از کی عصبانیه؟ Who is your friend angry with? معلمت از کی عصبانیه؟ Who is your teacher angry with? Who is your teacher angry with. Who is your teacher angry with? رئیست از کی عصبانیه؟ Who is your boss angry with? Who is your boss angry with. Who is your boss angry with? Who is your boss angry with. Who is your boss angry with? نامزد از کی عصبانیه؟ Who is your fiancé angry with? بچهای شما از کی عصبانیه؟ Who are your children angry with? Who Are is your R. are. Who are your children angry with. Who are your children angry with? Who are your children angry with. Who are your children angry with? دخترت از کی عصبانیه؟ Who is your mother angry with? Okay, who is your doctor angry with. Who is your daughter angry with? نامزد از کی عصبانیه؟ Who is your fiancé angry with? پسر از کی عصبانیه؟ Who is your son angry with? Who is your son angry with. Who is your son angry with? Who is your son angry with. Who is your son angry Who with? is your son angry with. Who is your son angry Who with? is your son angry with. Who is your son angry Who with? is your son angry with. Who is your son angry with? مادر از کی عصبانیه؟ Who is your mother angry with? Who is your mother angry with. Who is your mother angry with? معلمت از کی عصبانیه؟ Who is your teacher angry with? Who is your teacher angry with. Who is your teacher angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ who are you angry with Okay, who are you angry with? Okay, who are you angry with? Who are you angry with? از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? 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 برادر از کی عصبانیه؟ Who is your brother angry with? Who is your brother angry with. Who is your brother angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از دست من عصبانی هستی؟ الان این هو رو اولش میخواد یا نمیخواد؟ میخواد. میخواد؟ چرا میخواد؟ میگه اصلا تو این جمله شما کی داری؟ میگه بعد دست من عصبانی هستی؟ Are you angry with me? Are you angry with me؟ Are you angry with me? بعد دست من عصبانی؟ Are you angry with me? بعد دست من عصبانی؟ Are you angry with me? بعد دست من عصبانی؟ Are you angry with
از من عصبانی؟ از من عصبانی؟ از من عصبانی؟ من از دست شوهرم عصبانیم. شوهرم. I'm angry with my husband. I'm angry with my husband. از شوهرم عصبانیم. از شوهرم عصبانیم. I'm angry with my husband. I'm angry with my husband. از شوهرم عصبانیم. I'm angry with my husband. من از برادرم عصبانیم. I'm angry with my brother. تو از زنت عصبانی هستی؟ Is you از زنت عصبانی هستی؟ Are you angry with your wife? از زنت عصبانی هستی؟ از زنت عصبانی هستی؟ Are you angry with your wife? از زنت عصبانی هستی؟ من از دست همکارم عصبانی هستم. I'm angry with my colleague. I am angry with my colleague. من از دست پسرم عصبانی هستم. تو از دست کی عصبانی هستی؟ تو از دست کی عصبانی هستی؟ تو از دست کی عصبانی هستی؟ Who are you angry with? تو از دست کی عصبانی هستی؟ again. من از دست مادرم عصبانی هستم. I'm angry with my mother. من از مادرم عصبانی هستم. از مادرم عصبانیم. ببین مادر از دست تو عصبانیه؟ Are یا is؟ شخص و شخص. Is your mother angry with you? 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 سرگرد. Is your mother angry with you? مادر از تو عصبانیه؟ Is your mother angry with you? مادر از تو عصبانیه؟ نه اون از دست پدر من عصبانیه. اون از دست پدر من عصبانیه. She's angry with my father. اون از دست پدر من عصبانیه. She's angry with my father. She's angry with my father. پدرت از کی عصبانیه؟ پدرت از کی عصبانیه؟ Who is your father angry with? پدرت از کی عصبانیه؟ برای پدر شما از دست زن من عصبانیه؟ Is your father angry with my wife? Is your father angry with my wife? اون از دست پسر تو عصبانیه. اون از دست پسر تو عصبانیه. He is angry with your son. اون از دست پسر تو عصبانیه. He is angry with your son. پسر تو از دست من عصبانیه. یه صورت دوباره بعد ببین. Is your son angry with me? پسر از دست من عصبانیه. اون از دست مادر من است. اون از دست مادر من عصبانیه. حالا she یا he فرق. She's angry with my mother. اون از مادر من عصبانیه. She's angry with my mother. مادر تو از دست کی عصبانیه؟ مادر از کی عصبانیه؟ مادر از کی عصبانیه؟ مادر از کی عصبانیه؟ مادر از تو عصبانیه؟ مادر از تو عصبانیه؟ تو از من عصبانی؟ تو از من عصبانی؟ من از تو عصبانیم. من از تو عصبانیم. تو از من عصبانی؟
Are you angry with me? من عصبانی؟ تو عدس کی عصبانی؟ تو عدس کی عصبانی؟ تو عدس کی عصبانی؟ من عدس تو عصبانیم. من عدس زن تو عصبانیم. I'm angry with your wife. زن من عدس من عصبانیه. My wife زن من عدس من عصبانی هست. My wife is angry with me. زن من عدس من عصبانیه. My wife is angry with me. زن عدس تو عصبانیه. زن عدس تو عصبانیه. بریم بگم. Is your wife angry with you? زن عدس تو عصبانیه. زن تو عدس کی عصبانیه؟ Who is your wife angry with? Who is your wife angry with? من عدس تو عصبانیم. تو عدس من عصبانی. تو عدس من عصبانی. تو عدس کی عصبانی؟ عدس کی عصبانی؟ That's right. So who are you angry? حالا یه بار دیگه بگی عصبانی. به نظر میاد چی شده؟ You look angry. What is it? حالا اینجا you put the what is it in the second part of this sentence away. Put it away. یعنی بذارش کنار. What is it رو بذارین کنار نگین. اینجوری بگو عصبانی به نظر میای. یه مکس کوچیک بنداز. عدس کی عصبانی هستی؟ You look sad. You look angry. Who is you're angry with? Who are you angry with? یه بار دیگه. You look angry. Who are you angry with? That's right. You look angry. You look angry. You look angry. You look angry. Who are you angry with? Who are you angry with? You look angry. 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 Who are you angry with? Who are you angry? With. You look angry. Who are you angry with? You look angry. Who are you angry with? So, who are you angry? With. با این مشکل نیست؟ No. پول داده اینو بذارین کنار. حالا این چی؟ نگران به نظر میاد. You look angry. نگران به نظر میاد. You look worried. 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 نگران به نظر میاد. You look worried. حالا اینجا نگران کی هستی تو؟ نگران کی هستی؟ یه بار دیگه. Who are you worried? وید دیگه نه. وید حرف اضافه angryه. اصلا بودن از کسی. حالا نگران بودن حرف اضافه worried چیه؟ worried about. نگران بودن در مورد کسی. Who are you worried about? What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? نگران کی هستین؟ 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 What are you worried تو about? نگران کی هستی؟ What are you worried about? پسرت نگران کیه؟ What are your son worried about? Who's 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 your son worried about? دختر نگران کیه؟ Who's your daughter worried about? دختر نگران کیه؟ Who's your daughter worried about? شوهرت نگران کیه؟ Who's your mother worried about? مادر نگران کیه؟ Who's your mother worried about? خواهرت نگران کیه؟ Who's your sister worried about? معلمت نگران کیه؟ Who's your teacher worried about? همکارات نگران کیان؟ Who are your colleagues worried about? همکاران نگران کیان؟ Who are your colleagues worried about? Who are your colleagues worried about? Who are your colleagues worried about? نامزدت نگران کیه؟ Who is your fiancé worried about? Who is your who are? Who is your fiancé worried about? Who is your fiancé worried about? نامزد نگران کیه؟ Who is your fiancé worried about? تو نگران کی هستی؟ Who are you worried about? تو نگران کی هستی؟ Who are you worried تو about? نگران کی هستی؟ Who are you worried about? نگران منی؟ نگران منی؟ Are you worried about me? نگران منی؟ Are you worried about me? نگران منی؟ Are you worried about me? Are you worried about me? Are you worried about me? نگران منی؟ Are you worried about me? من نگران پدرمم. Are you worried about my mother?
my father. I'm worried about my father. نگران پدرمم. I'm worried about my father. تو نگران کی هستی؟ نگران کی هستی؟ What are you worried about? نگران کی هستی؟ What are you worried about? نگران زنیتی؟ Are you worried about? Are you worried about your wife؟ Are you worried about your wife? نگران زنیتی؟ Are you worried about your wife? اینجوری بگم حسون داره مثلا شاید میپرسن نگران زنیتی و شاید میگه نه بابا نگران خواهرمم. نگران خواهرمم. خوشوار. نگران خواهرمم. I'm worried about my sister. I'm worried about my sister. نگران خواهرمم. I'm worried about my sister. نگران خواهرمم. I'm worried about my sister. نگران نامزدمم. I'm worried about my fiancé. نگران شوهرمم. I'm worried about my husband. نگران شوهرتی. I'm worried about your husband. یا نگران Are you worried about your husband? نگران شوهرتی. Are you worried about your husband? نگران شوهرتی. Are you worried about your husband? من نگران همکارمم. I'm I'm worried about my colleague. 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 همکارت نگران توه؟ Is your colleague worried about you? یه بار دیگه. Is your colleague worried about you? Is your colleague worried about you? Is your colleague worried about you? همکار نگران توه؟ Is your colleague worried about you? اون نگران رئیس منه. Is your اون نگران رئیس منه. She's worried about my boss. She's worried about my boss. She's worried about my boss. اون نگران رئیس منه. She's worried about my boss. رئیست نگران کیه؟ Is your boss worried about? باوش نه باوش. Who is your boss worried about? Who is your boss worried about? رئیست نگران کیه؟ Who is your boss worried about? رئیست نگران مادرته. Who is your boss worried about? رئیست نگران مادرته. Is your boss worried about your mother? او نمیخواد که. نه بای. او نمیخواد. اول گفته who is your نگفت. Is your boss worried about you? Is your boss worried about you? رئیست نگران توه. Is your boss worried about you? Is your boss worried about you? Is your boss worried about you? اون نگران پدر منه. He's worried about my father. He's worried about my father. He's worried about my father. پدر نگران کیه؟ Who is your father worried Who is your father worried about? Who is your father worried about? پدر نگران کیه؟ Who is your father worried about? پدر نگران توه. Who is your father worried about? پدر نگران توه. Is your father worried about you? من نگران تو هم. I'm worried about you. من نگران تو هم. I'm worried about you. من worried about you. I'm worried about you. تو نگران منی. Are you worried about تو me? نگران منی. Are you worried about me? نگران منی. Are you worried about me? تو نگران کی هستی؟ What are you worried about? تو نگران کی هستی؟ What are you worried about? تو نگران کی هستی؟ What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? تو نگران کی هستی؟ What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? نگران به نظر میای. You look نگران به نظر میای. worried. You look worried. You look worried. نگران به نظر میای. You look worried. نگران کی هستی؟ What are you worried about? Who are you worried about? What are you worried about? نگران کی هستی؟ What are you worried about? از دست کی عصبانی هستین؟ از دست کی عصبانی هستین؟ از دست کی عصبانی هستین؟ از دست کی عصبانی هستی؟ از دست کی عصبانی هستی؟ نگران کی هستین؟ نگران کی هستین؟ So who are you worried about and who are you angry? So who are you worried about? Who are you angry? از دست کی عصبانی هستی؟ از دست کی عصبانی هستین؟ نگران کی هستین؟ از دست کی عصبانی هستین؟ Angry. Worried about. Angry. Worried about. Angry. So who are you angry with and who are you worried? بعد وقتی میخوام
طرف بگیم به نظر میگیم چی؟ You look. What is it? You look tired. You look You look happy. You look happy. You look happy. You look happy. You look sad. That